Mòngkà tashìnøng we vnvm vchvngrì shvngbe kaq svng pà mvrà wvnge. Yehowa Gvray shǿnshì we, ngà nø ngà í dv̀ng wvngpè ngà ǿngàe wa kà dvtí taqø, Yesu vrá ngà nø yadø yadø ǿngà pè íe wa nø shǿnshì we mvme kà yv̀ng bǿshà. Dèni nø tǿn gø shø̀nlv́m vl nìgø lv̀ngdø̀m taqø, ngà nø Alfa nvng Omega ǿngàe wa kà kaq svng yà ngì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Dvtan kàru 22 tut 13 ciq røng dakngò nøng, Alfa lòng gø Omega lòng gø ngà ǿngàe. Nø̀mlat pè gø lv̀ngdø̀m pè gø angké dvbóng nvng mvtú dvtø̄m gø ngà ǿngàe. Alfa nvng Omega ǿngàe wa kà nø nø̀mlat nvng lv̀ngdø̀m ǿngàe, dvbóng nvng dvtø̄m gø ǿngàe wa kà ni í we yaci taqø dvta nòe. Yakà nø ang nø Gvray dvciq lvpat nvng cing we Gvray í dang kèní shø̀n we kà íe. Alfa wa kà nø Grik kàru taq nø̀mlat chv̀ng í nø, Omega wa kà nø lv̀ngdø̀m chv̀ng íe. Nø̀mlat nvng lv̀ngdø̀m wa kà taq yachv̀ng ní lá ngò nø shvbú ngò we íe. Yakà ní nø Gvray shø̀n we ngà í dv̀ng wvngpè ngà ǿngàe wa kà nvng lvjø̄m vbónge. Kadø íe wa nìnø dvciq lvpat nvng cing we, jórnònggùn v́l vtvng nvng cing we kà íe. Iwe yaci taqø nøngmaqí nø̀mlat dvdvmlv́m nø, nø̀mlat wa kà nø kazàng svng tvnuò we kà íe. Lv̀ngdø̀m nø kadvgvp í lòng kaq svng a lò we íe wa dang nvng Gvray dang tiqshvlē dvdvmlv́m waí. Dvcø̀ cøn bok taqø nø̀mlat nv̀mpv́ngø wa kà nvng, Yohan kàru 1 tut 1 ciq taqø nø̀mlat nv̀mpv́ngø wa kà ní nø dvtí vbónge lvjø̄m tiq lòng wa íe. Gvray nø pv́n mv́n lòng shini mvpà ngò vzv̀ngø dvciq lvpat angni rì taq v́lshaq í we mòngkà taqø dvtánshìe. Bung yà ngì we mø̀í v́lshaq íe. Bung yà ngì pv̀n í dv́ngte nø ang taqkèní bung yà ngì nø dvtø̄mlv́m angni gø v̄le wa nø mòngkà taqø shø̀n we. Nø̀mlat nv̀mpv́ng ni wa kà nø pv́n má nò lòng svng tvnuò kà íe. Kàngé lòng nø lv̀ngdø̀m dvtø̄m angni íe. Wemèpvngø nø vrá dvciq lvpat angni rì svng gòngvm nø werì angni gø Gvrayò íò we shanshér kàru taqø dvtanshaq íe. Wervt pv́n mv́nshaq rì dvtø̄m dá ngí dvciq lvpat cúnshìlv́m angni rì svng nøngmaq kaq dvgònglv́m rvt Yesu nø rvgaq tø̀m svng dì yà ngì we íe. Pv́n mv́n Gvray jǿng nø tiq Gvray wa v̄le. Pv́n mv́n ni mvshǿrì dvgá dø gø mvme dvcì taqø shø̀ nò we v̄le. Inìgø yadø ngàí pv́n yv̀ngà, yadø pv́n bǿngà rì nø yadø øpmòe. Lv̀ngdø̀m ni taq nø yadø dvtø̄mlv́m íe wa shø̀ nò we dvgá Gvray kayv́ng gø mvyv́ngshì, kagǿ Gvray gø màvl we shá lúnshìe. Wervt rvgaq mvdv̀m taqø Gvray íe wa nø vsvng í cu nò rì ètàm lú ngò ke. Noq vpǿ we Gvray mvdø̀ng nø pv́n mv́nshú, øpgømshú nvng dvtø̄mshú gǿ wa íe. Wegǿ Gvray wa jórnònggùn v́l vtvng í nø shanshér vtvng gø íe. Noq vpǿ we Gvray íe wa dang cíng lúnshìe. Iwe cángrì, vnv̀m shvlá kùrniprì, cø̀mla pvrà angpv̀npv̀nrì noqì we nø kapà rvtnø íe. Yalòng nø Gvray jǿngdang mvsháì mvtáì rvtnø íe. Gvray jǿng í pè angò dvbùshv̀ngkà mvtáì rvtnø nøngmaq pvlàcè vnē nø vzøqshaq íshà rvtnø íe wa lòng cíng lúnshìe. Gálòng mòngkà táò nìgø màtoshì we vsvng rì gvzà v̄le. Yalòng gø dø̄lòng angkàng pè, Satan pèí wv̄mmaò we, nøt dvkeqò we vl rvtnø íe. Inìgø Noq vpǿ we Gvrayò dvbùshv̀ngkà nø tiqni nø tiqni vshvr mv̄nshì nø nøngmaq dvcìí gø yalòng jejú kaq svng vtōm lún yv̀ngshà we íe. Wervtnø nøngmaq dvcì nøt vshat rà we nø Alfa gø í pè, Omega gø í pè dang nøngmaqí nø nv̀nnv̀n dvshvng lún ràe. Dvbùshv̀ngkà dvshvng deqke gø lv̀ngdø̀m angni kèní pv̀ng nø gø dvshatlv́m shø̀nlv́m vl we mvtú yv́ngshìe wa dang íe. Yakvt dvtøm gø ngà ǿngàe wa kà vl de tiqdvchá kadø angí dvtøm daqò ma wa dang gø nøngmaqí nø mòngkà kèní shvngshvng wa cíng lún ràe. Dvtømlv́m angni nø nøngmaqò bv̀nlì kèní kàngé daqò we mø̀í, dvrá dang kaq kèní gø kàngé daqò we mø̀í, iwe kv́mnøt dang kèní kàngé daqò we, dvtøm daqò we íe. Yadø kv́mnøt dang kèní kàngé daqò we dvrá yalòng nø vrá chutchv́ng we jejú yalòng kaq svng vtō màtōò vyvp màyvpshì wa lòng kèní gø vrá nø kv́mnøt laqyà kèní gø kàngé daqò we íe. Kadø íe wa nìnø kv́me wa kàí màdv́ng kv́mnøt taq nø laqyà vbá ràe. Yadang nvng cing dø Yesuí mvme shø̀n yà ngà. Kv́me wa nìgø laqyà màbá we kv́mnøt rì vl nø werì nø muqlàng móngdàn góng mvlúnshì we tvrà shø̀n yà ngà. Vrá Yaguí gø bv̀nlì màbá we kv́mnøt nø vshí íe wa nø shø̀n yà ngà we yv́ng lúnshìe. Wervtnø chutchv́ng we dàlv́m jejú yalòng kèní vsar we vsvng rì dang gø, vyvpshì we tvrà rì dang gø mòngkà taqø dvtanshaq íe. Ya tvrà rì shá nø nøngmaq nø kv́mnøt dòng taqø ngàng døng dø rip sháshìlv́m, dønglòng dòng taqø riplv́m rvtnø nøngmaq kaq svng shèngø tnì we v̄le. Yalòng chutchv́ng jejú vdòng taq a lì kèní nø lv̀ngdø̀m angni svng nø nøngmaq nø svre mvrà we íe. Pàwálv́m wa nìnø mvnoqshì rì dvpvt gø, chutchv́ng tvrà kèní vyvpshìá mì rì dvpvt gø kàngé lòng nø kadvngshì ni svre lvshap í we mòngkà taqø dvta nò dø chutchv́ng jejú yalòng vdòng taqø v́l døng rì dvpvt nø kadvngshì ni dvbùlv́m í we dang gø mòngkà taqø dvtanshaq íe. Døngman we kv́mnøt taq a lì rì dvpvt nø vtvngshaq dvbùlv́m angni èíāìe. Yalòng dang svng tøptøp wa vlǿmshì nøt zø̀ ngì yv́ng kèní angkà ngà boqèdi daq Maranata wa nø shø̀nlv́m vsvng rì íshà we gø cíngshì ràìe. Gvrayò jórnònggùn nø pv́nmv́n ni kèní vtáne. Iwe pv́nmv́n ni taqø Gvrayò jórnònggùn rì nø nøngmaqí mòngkà kèní wa táìe. Wemèpvng øp gø mò we jórnònggùn gø kv́mnøt kèní di we zitnøt vnèí nøngmaqí yv́ng lúnshìe. Angò shóngnøt tvrà rì, jejú tvrà rì kadv́ngte te we gø kv́mnøt ní dǿ mì nø vtoshì lúná mì we íe. Iwe dvtømlv́m lv̀ngdø̀m angni taq nø Gvrayò pòngbàng, Gvrayò jórnònggùn vtvng gø, Gvrayò shànshér vtvng lòng gø cv́ngzàcè shvngbeí vnèí ni yv̀ng lú ngìe wae. Weni svng nø té vtvng ni mø̀í nìnø angkà ngò angni wa nø shø̀ nò we kàrì v̄le. Wervtnø ngà nø Alfa nvng Omega ǿngàe wa we angkàng gǿò chutchv́ng we jejú vdòng taqø shvdøngshàì nø lv̀ngdø̀m dvtøm daq we kàngé ni taqø nøngmaq kadvngshì dvbù lú ngì ma wa dang nònggùn lushàì mvdv̀mø nø akvt kèní tøptøp wa nøngmaq kv́mnøt gø dvtøpshìlv́m rvtnø dvshatké we yayv́ng vna ròe. Angkàng pè nø cancan dì daqe. Shvngbe kaq svng pamvra.